Ndiunze tawethu. Hayi. Hayi. Yes. Hayi. Uyagula. Hayi. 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 Hey, Meza yintoni ngo? Meza. Hey Meza. Yongozi utheni madoda? Meza. Meza. Hayi. Utheni ngo? Utheni? Hayi nguLazaro. Ubani? Hayi. Hey Meza kwenzeka ntoni ngawe? Yimani. Hey Meza. Meza. Faniyek, hey, Faniyek. Hey, wangalinga ubetha umntu eyathini yakhe apha. Iza kumthotha utho mna uthi. Yeyi. Hayi yini bakwasa. Hayi hayi. Ifana uyawa lo andimazi butheni lo mntu uqala uzulu. Hayi hayi soze soze soze. Umenza ntoni? Bathathatha. Hayi man, meza. Meza. Bathanisho. Vuka meza. Ntoni guys? Hayi Faniyek. Meza. Hayi Kwenzeka ntoni? Hayi man. Hayi madoda nonke niyawa ngoku hayi man. Mfondini. Imali kanti ntoni? Uthi ufile man.